nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata praw 3 ya laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata 14 ta 12 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, htunghking ajet amyu sazet lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw Luka laika daw kaba 4, daw kaji 38 kaw nna 44. Dai tara jawng na, shi rawt sa wa nna, Simun a nta de shang wa ai. Simun a kani gaw laja lana hkum kahtet hkali bu nga ai rai nna, shanhte gaw dai num jan a matu lama mi galaw ya na matu, shi kaw hpyi lajin ma ai. Dai num jan a makau e tsap let, dai hkum kahtet machyi bu ai hkali hpe daru kau dat yang, dai hkum kahtet machyi bu ai kawp mat wa sai. Shaloi jang, dai num jan rawt nna shanhte hpe galaw daw jaw wu ai. Shana de jan shang wa yang, machyi makaw hkrum ai ni hte ana ahkya amyu myu kap ai masha ni yawng hpe shi hpang de woi sa ma ai. Shi gaw dai machyi ai ni hkum shagu a ntsa lata mara ya nna, shanhte hpe shamai ya wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jajawng mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Simun a kani hte machyi ai ni hpe Yesu shamai ya ai lam na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni, kaga masha ni kaw na chyeju hkam la lu ga ai zawn, kaga masha ni hpe mung chyeju karum jaw ya ga na sai. Chyeju jaw ya ga ai mi rai rai, bai lu la ga ai mi rai rai, tawn da gring ai myit masa hpe e, dai ni na jajawng mungga hta mu lu nga ga ai. Madu Karai Kasang gaw masha ni hpe chyeju jaw ya ai wa re, dai zawn, chyeju jaw lu na matu akyu hpyi ai. Wa Karai Kasang hte matut mahkai nna wenyi n-gun la ra ai. Madu Karai Kasang gaw masha ni bai chyeju htang wa na hpe mung myit marin ai wa n re. Karai Kasang kaw na chyeju hkam la ai Simun a kani gaw, shi mai tsai mat ai hte lang ta rawt nna, Madu Yesu hpe daw jau let chyeju htang nga ai. Bai kaga machyi masha ni hpe mung, Karai Kasang hpang de woi sa chye nga ai. Rai timung, kalang lang e gaw, tinang a shawang tsawra myit wa, kaga wa a matu dingbai dingna byin chye ai a majaw, tinang gaw aten shara makau grup yin hpe mung masam maram yu chye ra ga ai. Shing rai, hpa lam hpe rai tim, shawng kaw nna tau nau hkyen lajang let galaw sa ai rai yang, akyu rawng magam bungli hpe mung awng dang lu la ai hpe n-gun jaw ya ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na htunghking ajet amyu shazet lamang hta, yi sun hkauna hte seng ai lam hpe bai kam garan ya mayu nngai law. Tsawra ai nu wa ni, Wunpawng sha ni yawng malawng maga gaw, moi kaw nna bum yi ni hta mam ting nna, yi sun galaw sha ai ni malawng re hpe mu lu ai. Moi gumchying gumsa prat hta gaw, bum yi galaw sha na matu, seng ang ai du wa a lamu ga, ginwang kata ahkang hpyi let galaw sha ai lam ni mung nga nga ai. Grau nna gaw, lamu madu, ga madu ngu ai makam nga ai hte maren, shanhte hpe mung, dumsa wa shaba wawt yu nna, htuk manu sai nga jang she, mare ting tai ginra hta bum yi galaw chye ma ai. Num ni gaw ga masawm, la ni gaw hpun pawt hpun du ni hpe i kran rai, myit hkrum mangrum, rau jawm galaw sha ai lai ni nga lai wa sai rai nga ai. Ndai ten du hkra mung, bum yi galaw sha ai bum ga shara magup hkan mu lu nga ai. Ndai lai sat lawat hpe yu yang, masha shada mung, nat ni hte mung hkungga hkat ai lai ni nga ai ngu ai maram lu nga ai. Laklai ai lam langai gaw, tinang galaw sha na shara ni hpe mung, n hten hkra makawp maga ai lam ni rai nga ai. Ga shadawn, sharaw nat nna, bum yi hpe i mam ting ai lai nga timung, masum ning ting sha ngut ai hpang, dai yi shara ni shi hte shi bai kung wa lu na matu, makawp tawn da ai lai mung nga ai. Ndai daw she, ning re ai shingra tara maka hpe yu nna, yi galaw sha ai ladat, kau ngwi ngwi galai shai mat ai hpe mung mu lu ai. Ndai zawn galai shai ai gaw, mungkan a byin da masa ni lawan dik ai hku galai shai ai lam ni gaw, bum ga shara magup, ka-up du shang wa ai a majaw mung rai nga ai. Prat ban gade galai timung, nkau shara hkan gaw, dai ni du hkra, bum yi hkauna galaw sha ai hte seng nna, makam gaw naw nga nga ai hpe mung mu lu ai. Ya ndai daw na mu lu ai, ji woi ji woi makam nkau gaw, ya na prat masa hte mung htuk manu ai lam nga ai. Grau nna gaw, ndai prat ban hta rai timung, sharin la hpa rai nga ai, tsawm htap ai myit masa lam ni mung rawng nga ai re. Langai, hkauna gaw, tsing shakrin yang, lahkawng ya aten la nna galaw ra ai. Shing n rai yang, bungli galaw ai lam hta, dingyang n mai galaw ai zawn re ai ginjang ni byin pru chye ai. Lahkawng, hkai nu hkai ai sumting hpe masen nna, ga hta achaw hkai yang she, hkai nu asi n dung du hkra, asi kap ai da. Masum, mam hkai sha na nga yang, dai hkai na shara hta na, ga tawng, ga hkyep ni hpe i shawng maya nna, ga a namchyim hpe i mata yu let, hkai sha ai ladat mung nga ai. Mali, ndai yi hpe ngai hkyen na ngu nna shaman ngut ai hpang, yupmang hta ugan ala hpe mu yang gaw, hkala nba hkrum chye ai da. Jahkyi hpe mu yang gaw, si hkrung si htan hkrum chye ai. Shan nga hpya la ai hpe mu yang, mam grai lu na kumla re ai da. Manga, shara langai hpe yi hkyen na matu dawdang ngut jang, dai shara hta nai hte shanam shawng hkai da ra ai. Dai hku galaw ai lam gaw, dai shara hpe tinang a shara rai sai, ngu nna shagrin masat la ai lam mung rai nga ai. Kru, yi sharaw nat ai lam hta, yawng n hkat na zawn rai yang, nbung nat hpe shaga ra ai. Rai timung, lama ma hkungga hpe tinang maga na gaw, bai n dang jaw na ga sadi nga ra ai. Sanit, bum a sinna maga yi n hkyen ai baw re ai da. Matsat, bum a sinpraw maga hte she yi hkyen yang kaja ai da. Hpa majaw nga yang, jahpawt na jan hpe i hkai n mai ni hkan hkra yang, latung shingtai ni hkoi mat ai majaw re, ndai masa chyawm me gaw, hpungtang hpaji masa hte mung matut ai ngu na maram lu ma ai. Jahku, yi hkyen yi nat hte mam ting ai lam ni galaw yang, nhtoi yu nna, hkai na ngu ai makam ni nga ma ai re. Bai, yi wa gap ai hte seng nna yu ga nga yang, tsawra ai nu wa ni, yi sun hkauna langai mi galaw ai nga yang, yi wa ginsum gaw n gap n mai rai nga ai. Jan ja marang htu ai ten, hkringsa la na shara hte, shani shat ni shadu sha na matu gaw ahkyak dik rai nga ai. Bai langai gaw, nsi nai si ni hkai da ai ten hta, ubyit utsa ni n sa hkra gawn yu na matu shara lajang da ai lam mung rai nga ai. Langai hta, yi wa gap yang, dingdung maga de shayawn nna gap ra ai. Dai hku gap yang she, nsi nai si ni ma tinang nta de wa manu ai da. Lahkawng, nhpraw mam hpe gaw, yi wa a lahkra maga de tawn nna, nbaw nhkyeng ni hpe gaw, yi wa a lapai maga de tawn ra ai da. Masum, moi na masha ni gaw, tinang a yi wa ginsum hta, lai sa lai wa manam ni, sa shang shanu sha na matu, di sumla hka wan n-gu hte hpun ni hpe e yawng tawn da ya ai laihtung ni nga ai hpe, sawk chye lu ai lam, laika ka shara, shi chyang zungding ka shalat da ai hpe bai hti garan dat let, ndai bat na lamang hpe naw shahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga shiga hta, hpan da hkrum ai mungkan ga a matu akyu hpyi ai masat nhtoi galaw lai wa ai shiga, hpan da hkrum ai mungkan ga a matu akyu hpyi ai masat nhtoi hku nna, 2025 ning September prawt 1 ya shani, jahpawt manap hkying 9 aten tup hta, Myitkyina Sang Kalum Ban nawku jawng hta e misa hkungga akyu hpyi ai lamang hpe galaw la lu sai rai nga ai. Ndai hpan da hkrum ai mungkan ga a matu akyu hpyi ai masat nhtoi akyu hpyi misa hkungga hta Myitkyina Shara Daw Sasana a Chancellor rai nga ai Wa Jau Bosco Nlam Hkun Seng, Justice and Peace rung kaw na Likham Wa Jau Vincent Zingwa Shan Lum, Wa Jau Paw Kinsa Tu Awng, Wa Jau Paw Zau Sham hte Wa Jau ni marai shi daram hte bai na, sasana kata na magam dap shagu hta magam gun nga ai magam gun ni yawng shang lawm lai wa sai mung rai nga ai. Ndai hpan da hkrum ai mungkan ga a matu akyu hpyi ai masat nhtoi hta, Wa Jau Vincent Zingwa Shan Lum kaw na mungga hkaw tsun ai hta e, Karai Kasang hpan da ai mungkan ga hpe makawp maga na lit shatsam da hkrum ai anhte shinggyim masha ni nan, Karai Kasang hpan da ai mungkan ga hpe shaten shaza ai ni nan rai nga ga ai, nga nna tsun sum n-gun jaw lai wa sai mung rai nga ai. Dai nhtoi gaw mungkan ntsa hta Karai Kasang hpan da mada gaw, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa rai nga ai lam hpe myit dum na matu re, Karai Kasang hpan da ai ndai mungkan hpe makawp maga na lit kaba mungkan masha ni hta nga nga ai lam hpe shadum ya na matu n nga mat sai, Wa Sara Byin Francis kaw na masat da ya shani mung rai nga ai lam chye lu ai. Bai na, ndai misa hkungga galai nhpang shi yang, Jinghpaw Wunpawng Mungdaw a dingdung maga de na du hkrat wa ai, mali n mai hka hku maga de na sawt yu wa ai hpun lahkawng hpe htu shaw la nna galaw tawn da ai wudang hpe Wa Jau Bosco Nlam Hkun Seng kaw na shaman ya let e, misa hkungga hpe hpang wa ai lam rai nga ai. Ndai mali hka wudang a lachyum hpe mung, Wa Jau Paw Kinsa Tu Awng kaw na lachyum shaleng lai wa ai kaw na chye lu ai hku re. Mali hka wudang. Ndai mali hka wudang gaw, lai wa sai, 2025 ning, June shata hta, mali hka nu kaba ngut ai hpang, Jinghpaw Wunpawng Mungdaw a dingdung maga de na du hkrat wa ai, mali n mai hka hku maga de na sawt yu wa ai hpun lahkawng hpe htu shaw la nna, galaw tawn da ai wudang rai nga ai. Ndai mali hka wudang gaw, Jinghpaw Mungdaw sha n-ga, Myanmar mungdan kata hta shinggyim masha ni a nammak lawhpa ai myit a majaw, hka shi hka nu ni, hpun kawa bum shagawng ni, ja lungseng nhprang sut rai ni, dusat dumyeng hte ntsa palen pyen hkawm ai u numji ni, du hkra ladaw ni, jahten jaza hkrum let e, anhte a lamu ga ginra gaw hpye machyi makaw hkrum nga ai lam hpe e shadum ya nga ai kumla mung rai nga ai. Ndai mali hka wudang gaw, mungdan kata hta byin taw nga ai dinghku majan a majaw, jam jau jam hkau hkrum let, hkrap ngu hkrap ngoi nga ai amyu sha ni yawn madai nga ai nsen kaba kumla mung rai nga ai. Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni hkye hkrang la ai hkrum lu na matu, wudang ntsa hta jen noi si hkrum lai wa sai mung rai nga ai. Ndai mali hka wudang gaw, si tsawm la ai anhte a Jinghpaw Wunpawng buga hte shingra tara yawng hpe makawp maga ya nga u ga. Anhte shinggyim masha ni yawng mung, Wa Sara Byin Francis, Laudato Si ndau shabra laika hta anhte hpe lam madun sharin shaga nga ai hte maren, anhte a pyaw la ai Wunpawng buga hte shingra tara ni hpe e manu shadan makawp maga sa wa nga ga ngu, saw lajin dat lu nngai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Lagem Bawm Win mahkawn da ai, Wudang Ntsa Na Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zaubung Jau Ginwang Hka Shang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Paulu Bawksin kaw nna, ya ten hta amyu hte mungdan a matu shakut nga ai Gu Lashi Awng Lai hte lai sai ten rau hkuhkau lai wa sai, Zaubung kaw na hkang da tu manang rai nga ai, Jareng Yang na marip lasan ni mungdan magam hta shakut hkawm ai ten Karai Kasang tutnawng bausin makawp maga ya u ga, mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, lana sutja IDP kyem kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Wa hpe chyeju dum let, ya ten hta sumtsan kaw ja gumhpraw tam nna, hkawm sa nga ai, kasha Aput Maran Seng San, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu ga, dum nta hte san ai rai tim, myit kaji garan ai lam n nga u ga ngu, ngai kanu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jap Pum mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jaw Ginwang Shuzat kaw shanu nga ai, Jan Banadat Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten hta Karai a hpaji hpe sharin hkam la nga ai ramma shi shadang sha ni hte lam amyu myu a majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Karai Wa bausin lam woi ya nga u ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jaw Ginwang San Luka shara ninghtawn, Mangwin mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw, Namhkam Muklung hta bungli galaw nga ai Cecilia Sumhka Seng Tsawm Pan kaw nna, tsawra dik ai chyinghkai nu Monica Lahtaw Hkawn Sin hte, Moiji Sumhka Roi Tawng, Adui Ana Sumlut kaw, mungdan magam hta shakut nga ai Kanau Stephen Sumhka Gumring, ya Miwa hkran de bungli galaw nga ai Kanau Sumhka Tu Hkawng ni hte, Myitkyina kaw dinghku de nga ai Kanau Sumhka Jat Seng Mai dum nta masha ni yawng, Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let, galaw nga ai magam bungli lam ni yawng hta awng dang lu ga, 2023 ning hta n nga masai, tsawra dik ai chyinghkai wa Patrick Sumhka Tun Lum a wenyi mung, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, wudang ntsa na tsaw mi ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shahpyi let hkawm sa tim, shi a tsaw mi dinggri, n yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam matun ya, mungkan na yup mang zawn, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum pup kata lagaw hkang nye a ni rai nga. Madu e, ngai nang hta manoi nga, kamsham nga, gawm run ai myit hte na a man de ngai sa shang wa yang, na sai hte na sha hpe jum ya, nye kraw hta n mu ai yubak hpe kau da sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, wudang ntsa na tsaw myit rai. Shahpyi let hkawm sa tim, shi a tsaw mi dinggri, n yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam matun ya, mungkan na yup mang zawn, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum pup kata lagaw hkang nye a ni rai nga. Madu e, ngai nang hta manoi nga, kamsham nga, gawm run ai myit hte na a man de ngai sa He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944554777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.